Asa mariete nkoro kuchandi Prudence aka Nyomenda. Ntimba tomogano nkutete ko batebi goro ye Christmas engakigete yakareri twarenga abana 19 something gochimoino. Kare twakaroseri wa mandasi chire guni nebitonga twakego kirisana mwatenge nyomba roundi mwaigubuya mwego kihende. Bono kakine bono kere bakarosira mandasi abane togotebi twabera kande gere ntoye. Mandasi kayire twarangeri gutu abekeru nechaye bikombe biri nyarangi mbarenga babimanyete ebina bitwakanywerere chaye mwabekeru na mandasi ichire chisani buya kabisa iga kara twakorire twesabusi twe yake kerisi twagenda gutara barenga batarete ngakieyo mwamanya kwenda mwaku chibicha chirinya masakara achiye chibono twagachire twako kere ogoreira kayanga kayayiga kinyaresiga kayayiga kero begete nera basome koigwete ngambi ya bori twagenda twatara nabasani mwayegoki chisoda kichigorire kireti mbarenga bari bayikerete chisoda chiri chekereti nyabawo barenga nimete nabange tore twakayegokiri sana twanyu chisoda echo twarugotara twairana twanyora amakimaro siri chinyama gochia twayegoki kabisa bono kere twarugotara anaye norwo choba tobwa abana togocha twatwara tukagenda n'umusani one tukahiba mandasi namanya inga mandasi ya mama nakorete ki nabarite abwenere twabonete kuria nane tukagenda tukabisa muturuguru burangetiga tukanyabeka ororo mama akabori tukakana pi tukarie muma paro gipi tukakana ona kere twakana mama agacha usingikiria chite kuri esweta bono agacha kurusia sweta muturuguru eracha konyerusi tata mandasi ali akagwa akandangeri ante sieri njungoga ngagenda akanguse boko gete tinkweba esukuku yarenge nganero mogoko egoncha kakobaki ebirero akangita ne keboke kekemeringa mumokeroche ketie mekiri mbira kini kitwarieta mandasi ntwego geti sukune yo kwegoki lakini rende mochi kuiba mandasi buna naibete na inu moitu na baka neirie suku erengia no mwakomia mbanchite mwensi mwa subscribe gari Ndizi TV mwa watch chimubi cheito monyare mo kwegokia asenga kie Yesu guku miyamono mbanchite mwensi.